Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 21, a neu 5 pan 11 ciang ahi hi. Na hiah bang mu i hi hiam cih leh, ni tawp ni ciangin bang piang ding cih thu. Jerusalem biakinnpi a kisiat ding Topa Jesu in bang ci gen hiam cih leh, hihte pen suang khat pan khat tungah a kician nawn loh zah dongin sia ding ci. Tua ahih manin a nungzuite in a bang ci dot hiam cih leh, tua hun bangci bangin hong tung ding hiam, ci a gen ciangin ah Topa Jesu in bang ci, tua hun a tun ma-in ah keima min suangin ah mi tampi hong pai ding hi. Keimah a kineihkhem zuau thei kamsang hong pai ding hi ci. Tuate na um kei un ci-in ah a nungzuipite kiangah khauhtakin gen hi. Tua ahih manin ah hihte sungah i et ciangin Topa Jesu in up loh ding thu hong gen hi. Hun nunungah. Ahi zongin ah amah in up ding thu teng a nungzuipite kiangah teltakin a gen khit ciangin ah amaute a khem dingin zuau thei kamsang, Topa Jesu a kineihkhem mite a om ding thu a genkhol ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i et ciangin ah i khamtung gam bangah rapture, hun nunung hong tung ding, the second coming of Jesus ci-in ah Topa Jesu hong pai kik ding hun, the last day, bangci bangin piang ding, hong nai ta hi, hun hong nai ta hi ci-in thugen tampi hong piang hi. Kum 2000 kim pawl bangin ah hih zuau thei kamsang i cih thusuak a nei pawl a phuanphuan mi tampi hong piangin ah i minam sungah pianthakna, khanlawhna ci-in ah tampi hong omin, tua hangin ah kitot kiselna, upkhialhna tampi hong piang pah takpi hi. Ahi zongin ah tua bangin ah Topa Jesu in a nungzuipite kiang vaikhak mah bangin tua bang nengnengte na um kei un a cih pen Catholic pawlpi in ah a kip a kho, Topa Jesu i nungzuipite tungah hilh upna bulpi 12 tungtawnin le ama piak, ama bawl sakramentu tungtawnin a kinungta ahih manin hih thusuak nengneng, zuau thei kamsangte thugente pen Catholic pawlpi sungah ki-um lo hi. Ahi zongin pawl dangte sungah tuate tawh buai mahmah hi, tuni dong ciang. Tua ahih manin ah tuni-in ah up ding bang hiam, up loh ding bang hiam cih pen teltakin i ngaihsut ding kisam hi. Tun zong online ah thugen tampi takin ah prophet a kineihkhem a thei ing, tua piang ding hi ci-a mailam thu piang ding a gen a, a man loh ciang khial ing a ci ngei lo mi tampi tak om lai hi. Tuate pen i up mengmeng loh ding cih pen Topa Jesu in a genkholh mah bangin ah hih Lai Siangtho tawh kituak a thuhilh lote peuhmah pen eite in ah i sittel theih ding kisam hi. Tua ahih manin Catholic pawlpi in tuate sittel ahih manin a menmente um lo, zang lo. Tua ahih manin pawlpi i a paizia mah tawh Topa Jesu hun pan kipan nungzuipi Petru tungah a phutsa pawlpi sungah a hilh hih Nicene Creed lai-a Catholic siangtho pawlpi hong hilh thu siangtho khempeuh ka um hi cih upna kiciamna i neih mah bangin ah a banbanin tuni dongin ah kipaito suak hi. Tua sungah i et dingin ah hih eite hun sung nangawnin a kilamdanna pen kei bang tampi tak ka tuak kha hi. Kum 2000 kim sung teng bang pianthakna, khanlawhna thusuak tampi hong piang. Tua hun laitak a kigensiapi pen bang Catholic pawlpi mah, RC te man lo hi, mawhsutna man lo hi, khikhitna man lo hi, khukdin lo ding, misisate a ding thungetsak lo ding cih bang danin ah RC te nasepna teng man lo hi, man lo hi, kigensia ngeingai. Siangtho pumpi man lo hi, kigensia ngeingai. Ahi hang tun tua teng mah hong kizuizui ta. A nai pen in ah en le hang, kei bang ka phawk phat diak, tu nung deuh ci ni, 2018 kum in ah hih Siaraw Huang ah GZA khawmpi ci-in ah kipawlna, thugenna tampi om hi. Khristian tampi, hih pastor sung panin a minthang zaw deuhte i thugenna tampi om hi. Tuate in zong bang thu gen hiam cih leh Catholic upna sung pana a nengneng teng mah a thupitna, Hih lai mun bangah bang gen hiam cih leh meditation a thupitna khawng peuh hong ngen leltak hi. Tuate pen Catholic pawlpi sungah hih phungzi sinna sangah, maina sangah, tan 10 on ma a RC pawlpite in a na zat khit, amau tun hong mu thei pan, meditation khawng, Pasian thu lungngaihna khawng tun amau hong mu pan ahih ciang a thak a thak a thupi saksan. Tua khit teh mawhsutna, mawh kimaisakna cih khawng, nidang lai-a mihing le mihing tungah mawh kisut lo ding a cici pen siampi kisam lo hi a ci teng in ah, tu-in ah siampi kisam hi. Vak kawnsiate kisam nawn lo hi. Tuate mun na pia kei un a ci om lai hi ve. Hih pastor pite thugente le pastor nonote thugente zong kibang nawn lo. Tua sungah i et dingin ah a kilamdanna, misiasate ding thu ngetsak lo ding, tua laitak han a hah pen RC te bek om ahi ve. Tu-in ah pawl dangte zong piangthak zaw deuh ta, han khawng hah thei ta, misiate a ding zong thupha bawlna hong nei thei ta, tampi tak khanlawhna om. Hihte pen a thak hi lo, RC pawlpite in a kipat pan kipan a zuih tohte, mi gen siatsiat teng, tun pawl dangte in siangtho pumpi hong deih ngawh ta. Hih Sia Ro Huang bangah, hih Tatana sai-ah pawl dang pastor-te siangtho pumpi a lei nuam hong pai tam mahmah hi ve. A kipia lo hi lai hi ve tun zong. Pawlkhatte na Topate letmat, ei pawl RC kha, thuzuite tawh pai khawmin a leisak khawng zong om lai hi ve. Tu ciang dongin ci ni. Cihnopna ah thusuak nengneng hi man lo hi ciah RC pawlpi a taih a tam mahmah hang, a tawpna ah RC pawlpi mang kileh kik hi. A thu in ah RC sungah a suah ngam loh hang RC upna pen hong mu tektek in ah hong zui tektek ta hi. Tua pen Topa Jesu in ah hih hun a nungzuipite hun laitak pek in ah a genkholhsa thu hi. Tua ahih manin ah na lamdang hong piang ding hi. Piangthak cih bang a kineih khem kei min suangin thugen tampi om ding hi. Tuate na um kei un ci. I up ding bang, upna bulpi, nungzuipite hong hilh upna thute, sacramentute, tua ahih manin ah nisim naisim a i sep i bawl, zingsang ki-ap thungetna, sun thungetna, nitak thungetna, i Lai Siangthote, hih sungah a kimtaka Topa Jesu in hong hilh khin deldel, a nungzuipite tungah hih bang na hilh un ci, a hilh nadingin a kician a, i sin theih nadingin a pawlpi hong phuan lai, tua sungah kicing takin hong hilh khin hi. Tua ahih manin ah hih thusuak nengneng tawh ahi zongin ah a tuamtuam tawh linglawng kei ni. I nuntaknate kiptakin ah i upnate kipletin nisimin i sep ngei Topa Jesu hong hilh thute mah zui den ding. Tua pen Topa Jesu in tunin zong hih Lai Siangtho sungah a nungzuipite na hilh hi. Tua ahih manin ah Mi Siangtho Don Bosco in ah Dominic Savio kiang na dong ahi ve. Nang zing ciangin a si ding hi lecin bang sem ding na hiam ci-in dong hi. Dominic Savio in ah bang ci dawn? Kei pen ka sep ngei teng mah ka sem ding hi. Ka kimawl laitak hi lo, ka kimawl suak ding hi ci lel ahi ve. Tua ahih manin ah zingte si ding ka hih teh tuni bang hih ding ci-a linglawng ding kisam nawn lo. Nisimin ah i sep ngei pawlpi sungah hong hilh, Catholic siangtho pawlpi hong hilh thu siangtho khempeuh ka um hi ci-in ah upna kiciamna i neih thute, tuate nisimin ah zui lehang, hih a dang nengneng, thusuak nengneng, zuau thei kamsangte thugen nengneng tawh pen kilinglawng nawn lo ding hi cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah eite, ei khang hun sungin zong ngaihsun lehang, zuau thei kamsang thusuak tampi tak piang hi. Tuate pen hun khat lai-in a um mi a tampi om hang, tun tuate in zong um nawn lo. Thuman thutak lamah tampi hong ciah kik ta hi. Lai Siangtho ah hong ciah kik hi. Catholic siangtho pawlpi sungah a ciah kik, tua upna a nei mi hong tam semsem hi. Tua ahih manin ah hih thute ngaihsun in ah thuman thutak tawh nisim naisim in ah Topa Jesu hong hilh thute tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Hih na lamdang nengnengte tawh buai kei ni cih tuni lungdamna Lai Siangtho tungtawn in ah hong hanthawn nuam ing. A za ngai mimal khat kimciat a telsiam ding le a zui zo dingin ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.